problem kau masih ang khoroksa borong notai hamdagi kisah khai jam tomase tabang dapat banyak burung ke anak dapat apa sih itu kok sari ya asli kisah khainya rang rong di dalam jam mua pari jam bona tapi hamdagi rang risau di kakak tengah anu tabu kau bin bagai tipu ano kisah kau jawadi bin bagai jadi video naik tu pakai ano asal nama orang kau cina jotono lamsuko secret library channel light hangsung bisio patra hastani hyderabad tonai khoroksa sala eba takuk Devish terma bini baranogo sak sachim Kotok Soroi Thwimani a lajing sorani kok norok mututa tongko eba kerja saimaya a bagi jeng tahu kisi sa repeat khlai chairinai bisi kebama robai takuk Devish terma hyderabad thangi samuklai rang aji tongi mani Piaba a jarana Tripuranni khoroksa bakpar faltu burni hamsama khyo kelegai jela Devish Bwrwi a burni salbruno rang rohri chobai phagya Tangwi hinmale bwrwi bono kobi hamsage kajene jar atike chala kok sawi rang sai thokogui phagya eba thokogui tonika But kebama salcorani olo bini hamsa beri rang kebama sasini sawi paibama yakoloke ichla Devish no kagai rika a bagi takuk Devish Bwrwi bwkha kosto dukuna jage paithak phachingo Hyderabad bara tomanogo saksajono video khlai paithago saksajono Kotok Soroi Thwika belan kharma sisa heda ama haikok rono khanai tabu yang selake Thwika beri tabu bo philik phalak ange tongthoksa thoge tongui tongu ati phaldo rang lobi rang sakra berino tam khlaide lukrok wansuk comment ke saladi abo lajik bisini kok situ norok jati nanemo sangke description sing link ru re norok habai naimano Piaba China rohani tini te khoroksa patra hase tone chala eba taku call khlai kabu chino saka bo bri khoroksa be phone te kok salai kajane jat hene nokni okra borok jotobai kok salai pajak a bagi berna wasia 1 year jepro ranango a jarono rang rohori chobai family total 30,000 kahai rang subakha chila but kebama saljorani olo bri tabu e chalano yakari eba breakup khlairika a bagi tabu yang chala hankai bini hamsa bri bogi mansiya salbrung kapmang te kathang tongya ob bri ma ke ang kathang tinyo thithang sinai eba Kotok Soroi thithang sinai aba haki chino barbar call khai kabi sai tongka chala blind wana ma singsa abti korona khanai a bagi baksa tomung sitra borno chung chigonja kok simi sanamo chungo kebo bai hamsage kaja jat hinkai bunyo tatal kok roi buni rang nawi chamani ekdam chaya are hamse ekeba hamsage direct kobi kok sawi kagiri di but kebona chalak hamsage rang tanati rang tasari aba ekdam chaya tabu of patra hase tonai chala e brino tesha kiple mana musung chamani barbar call khai mapsani nashuka ani chaya tongke nakari riti tebo angme tesha kiple phadi plus chala of burni bumanabo tini phung achuko call khai Kabai joto kobai kok saka mane bwrwi buma to agino saima jakhai pone tini phongo tewese call khai sajauka atitya phiaba bwrwi buma tabuk hinke sabo nengte o jaga callta khaidi jani jalama tonglai sidi aro jalabo disapta khaidi chingno bwrwi buma abake yang jalano saharka abo joto kok salamani call record china aro tongu phiaba tabu man call abo se o phatar hase tone chela bini bwrwi kobai bwkha hamsake amsik rang rohri chaluk tomani tabu atike tomangsama yakar khibe sama darte chela joti buskang saljra mungsa saksachung jesa mungsa angke dare thanki abo joto dos majra o brete bwrwi buma sure manjanai apur jeng bwrwi photo te bumani photo joto no phonoge rinai kaham hamya joto noge situng Tangwi hinkai e chalano agi puliani simi emang kotor phonugi sabo chalani yako rang kabang sani chaka bosoi rang sawi phatra hase tonai chalano thoki lai tongkha abo joto puro phonugi rine joti o phatra hase tonai chala mung sasak saksajung dere thangka hinke chini video ni bakari chengkebone sikirinani abo don kirinani abo naya sungsudo o bwrwi family no kok kasarma se jora tongsani eba dere sikang nukuni okra borok kaham hamya wansulaidi ola jora lai thange problem tori mungsa manglak bujina kereng bujitung amsuno cheng aboni kabang tote mungsa saglak te chini video nai tone joto tara baitolde monasona kasa kok kasarnai kaja sikang kebona bisas kle rang pushe rui amsuk chubana nanya Tangwi hinkai tabuni jora Baksa borno nungmani kajege nukung khajak pregnant khalai rokse jani je nukung sabai bihik bosani yakari borok ketalwe khari thamani nukjabu hinkai yango chung kaha nini ani o sikla siklini jora srapjani kisasa nuge hamsamaro boskle kubeng naiba wansulani adi chela siklati bwrwi sikli rok okok jotono sedo je kubui hamsenai to hamsela jesapana mani rang yapori damni pon yapori tongni chini mungsa problem kri ba je dukho kosta mani bwkha baje borno okok samasi ati to mungte ta tongtung hne kha khale chini video na tone jotono buji mankan hne eba tini nori hamsa kubui kathar logi baksapon tongladi kagna jora phake bahake kage yakari kalangjano nangni jibo
Afro Simon Glug because Sabani Kapalatam Sujaktam Birman Pano, Patsak Payu, Amo Kebushia Heda, Abagi Kahamte Hame Shiwi Shemantona Hinkai, a secret library channel Moto Kadi, Facebook or Instagram link description result, Polokai Kurintondi, Savos Heman, Nini Puser Eba Puskan Saljara, Samongo, Nangipan Manan, Joti Samanangapon Instagram or Polokai Toniridi. Okay, I was just for Panse. Sat khadia kono so anitra batulti munachang phatinge seng tabuk I patra hase tonge bwkha ko mani toni chalani khutine tebo kamye khane sammalene bo bahake I tripurani bwrwi malakya bahake thokijaka jotoko khane sammalene bini bwkhaktino amo jotoko khanmalo nung tamakok sanamusen communicate sanabo tapukti and chine video no sajak tongkha ke share khane tapukti nini bwkhani borok eba ganan borokno tangki ke tabuni ozra seng jotono khorsate khorsano hamsa purun ke jotono irlayu heda je manmane abono riuta but amsa rima olopano pathe phachingo ke tangi tomusam sono yakari kalangna saimanya tabo abake nengbo nini ko bwkhane hamsa borok tong ke o video no share khane tapudi sabo saiman nengbo washasuk tini bunya khanaka olo boje shidi hello dada hello Today. Mane kam nang call khaman do non Instagram ti logo test khaika ne ra porikhe to ang khai ang ko ni sido ang mendi ni khara khana ka komo to dola stick porikhe oburi boy sai ni ta dai ko ano mane lang ti chaja na wai mobile bo thai ni khaja 10000 dam pai di kha do ta bolo te the pai di kha nang bono pai ru bwkha kosoro di ta berai kosoro di wa kono mane sapung number brok khai arka chala lo Kokborok sawoi aba khai ke kosoro ta kang ta mo mai mi chai mia kamang to mia khoro bo hopung kapka noni borok sai mana no kol khai mane bui sari kan kai ban kana borok kong kai ba noni borok no sawoi ang mia bo mai rok te kamang aban bagan bele dukhu nangoi nung bai kok thai ni sana puno kurun bumo phakuno saya mane shuru bo khiota mia prota sarang de haja thana do rang niga dang ma jaga thamunang to khababu ne so abono borok no thaka nang bu sado mute bahake mene mai sabati borok kuno se saya ta sulta au nayen ate chimi chawo se borok tini 5000 sanga 5000 ho bolon 10000 ho ba kene ka borok tongba angka bengaluru tong da kentang bo bai number mana yo habe kok saman ti nai mas ka khado dara nai mas ka khata bo bai jodi ang bo thakop sakang kai ang dang do ba ne joto phu tong ma phana pura sungoi ma sapuna ko tabu nang bom haina chin bkhakte am sari jada men kok ang khai nang mani ke mane abono nang mane ang tabu ko jodi na ani rang phiroli ang kai ba jodi ano no saja yang kai ano judi saja yang kan rang phona phiroli na nung tho na kha khai ta aba kai jodi na rang phiroli kai mane ka jodi ano saja yang rang phona phiroli tho ne ang kha khai ta to ba hai te phona thana mu chung mani ta kubina mia ba pinani mai bi thiro chana kan do mane kubina promise dara pura nono chito thada ban kebo kore joina ang me na ji pura kostong suka mai mi chai mia ano bujoto nanu thine akhai kon thina ni musu to tam ke le kosto nai jang ke bai ang hamja kang ka cha borong na hamja na ki do no hai ang ke ban bu khanon ma thaya ka cha no wansuk ga abono bo one problem kotorok lai to khata ta bo hai kon abon ta long ko de che ano rang chanu do 5000 10000 kai lo hodi mute khaina nai gani ka tam ro hota bo chalang thema kun re cham ro ba ang do dara ang bo ne dukhu nang kha kaise ya kon ya mane ang ke puri kinjena bai kok saka phasen mi boro ba heken thoko goi tutal choto 75000 thangani hebon ang abo thanan thania abo chala nai thamai go ke bang no kan abo ko so nang kata mono last ne ang bo video chal khe mane mo khe last wa thoko jam ba goi muji ka nang borok pa hen se mo to rang lubin se mo to hin ke taw ne khamsak tong ba nang bo to bono rang chale to mam la nang pe ge se ko nang agi se ama ha ke 2-3 জন পরে রাংসে ঠকক জাগো চালা খৈজা কা नै সাইমান তঙ্গু গनु তাবুনি नो काम गे रां रथेबा नों कायसे कायसे बाय हायफोनो दारा तो इसात फाइथां गांगा बुता बर फायो ताइ द बुमा बुफा बानो जेमन समाय नांगै द बोरै बो डाइरेक्ट बो सुमाय
semai tago sindero pula kono photo ano jadi yang anggo bisa sai thanga do bini maya bai maya hap thanga bwkha Ari no na ngakin simon nung to an video na phon nanya video ni phati nayo dar angnin video onek bar khana di nung onek bar sai tongo omai ham tama phaltu rogo ta kubul di kokti kudi ja ta kubulin sai tongo buji kha au dara buju gen nung tabuk tere pai mo lo nung abono regret feel khayo oni ni tai no wansuk go ga mo bakine bo nung be semai tana matam kotor ko bono tabuk ba Bible Romi for semai tamono Odipur mo tayo thangi semai tanggo sa kanglai thangmamba nina phone di semai talan basuk tongnai abono angkai bunga bo phano sakato non borono norok betra mani norok muthai ya norok sikale ni saka kai burin bunga bo pha ano ta thati dia so ta thati ni sa budo bongya de chau ingkai ang musa so ke do buruni video baira khai de phana haya ta ni chau ye boro nu khaika no no long pai ni chau ati ni chau ke kento buruni video onek khami an thang tong do video call samana onak joto pisi tong bai ingkai ke nung tabuk ama hai beri rau bani ama hai buma bo habani sigir jak tona nangsine ang buji khanin tomong nang nini nijin live ni bas nang wan sugi manya ko tabu bo ka hamke nang thoki jak tongo khijak tomo la phone se o beri te beri buma bai sikiru ton jak gongse nang bo level kala jak nang wan sura nai sak sak abono wan su jayan baba na dara wan su dia bono iko mia bo 2000 chano an thani nang ri hoka lohodi ang mane wan su gane lohaya ingkai turga pura pro putu ingka apro 5000 samani 2000 ingka puja ni baba 2000 ka te puja naine ni bo 4000 ka je saman dia chile tong maya ni baba aboni bolta abo rongta men ba ke hoya ka ba dong ki do blaka ngba ko saya rap na atlo khayong ka ba bele ko so nang man oi tong me ta ang judi no khobo ko sakai dara pru tawa andara somai ko khali man bisat khak andara sang kol khaman nang ya bisat khayo ni kono bisat khayo amo bisat khaya ni bisat khaya ba to tanu me ko se tong le he de ba au dara